Boleh dong. Boleh, Pak RT mau? Boleh dah. Makan ayam mau? Cengar cengar. Enak gitu. Iya, orang digoreng campur terigu, masa kagak enak. Pak RT, lihat. Ah, siapa RT? Macan lu bisa aja lu. Bukan macan, singa. Pak RT. Siapa sebelah Mamat? Waduh, laku juga lo. Macan. Enak bang ya lagunya bang ya. Itu suara boleh dirawat. Rawat. Jangan Suara? Iya. Kalau suara pengen enak gampang, jangan makanya Mamat suaranya basah emang kenapa? Apa emang? Saya kemarin ngisi bang, pernah ngisi. Oh, ngisi suara nyanyi? Iya ngisi bak. Bahan bakar kok kedik lu. Ayo dong. Ayo. Itu suara betul-betul khas. Khas dong. Makanya kalau suara udah begitu bagus, rawat yang baik. Baik. Kayak suara abang serak basah. Emang kenapa? Kenapa? Bagus. Sering nyebur ke ngempang. Emang suara abang emang bagus. Oh, abang biasanya suka main ke midi. Midi puter? Iya. Ayo dong kan nyanyi dong. Jian dong. Jian. Iya, Jian dong. Ya, tapi sekarang dia mau nyanyi berdua. Berdua? Berdua. Oh. Sama. Oh, duel. Duel, duet. Duet. Duet? Duel, mau berantem. Udah sekarang Bang Mirin sama Bang Mamat sweet aja dulu. Sweet. Jadi kalau yang menang? Yang menang nyanyi sama Nyanyi berdua? Iya, ayo coba. Nah. Siapa menang? Saya. Ya udah. Lu apa lu? Gue pinjam dulu ya cowoknya dah. Oh. Lu menang? Iya. Oh, cowok. Cewek. Udah nyanyi deh, abang nyanyi berdua deh sama Jian ya. Nggak apa-apa nih. Nggak apa-apa. Pinjam. Pinjemin sebentar. Lo balikin lagi ya. Sorry ya, Mirin ya. Boleh nyanyi. Sorry ya. Tapi sebentar ya. Jangan dekat-dekat. Soalnya Mamat baunya lain. Hancur, Mamat, hancur. Apa jadi? Sekarang balikin lagi dong. Raja dan Ratu. Raja dan Ratu. Kalau ini Ratu dan King Kong. Apa ini, Bang? Ah, ambil aja. Abang nggak boleh, Bosnya di sini nih. Hah? Abang nggak boleh orang senang, Bang Hansip. Bukan nggak boleh orang senang. Gua kan wajar aja. Ngeliat, iya nggak? Ya bukannya gitu, kan saya lagi kan boleh aja, Caca. Ya. Ini ayam saya, ini apaan ini? Udah kayak kucing. Nggak boleh meleng. Udah lah, mana di sini nih? Hah? Ah, saya baru datang. Baru datang. Baru datang, emang Pak Hansip dari mana sih? Dari pos, ya ini bukan mau sekolah. Udah pulang. Lagi Pak Hansip mau tahu urusan orang. Oh, deh. Udah pulang sekolah, bukan pulang ke rumah, pulangnya kemari. Eh, biar. Kan makan dulu Pak, lapar. Ini anak sekolah yang kelas kota, bukan kayak Pak Hansip. Sekolahnya di desa, makannya lontong udah basi. Ah! Pak, Kalau anak sekolah seperti saya makannya perceken, perceken. Bang Mali paling banter apa? Iya. Bakwan. Bakwan. Daging itu, Mas? Bukan. Ayam. Ayam. Neng makan ini, pocel ini, Neng. Ini pocel nih. Apa? Suka begitu. Lagian abis pulang. Ayam deh, Mas, ayam, Mas. Bukan. Bukan. Empuk itu Lu mau, Le? Enggak, bukan. Pak Hansip mau? Wah, Mau Pak Hansip? wah, Ogah. Ogah. Enggak ya udah. mau. Kalau umpama mau jangan bilang ah. Nih, Action aja gua. Nih, nih, nih. kalau Cacingan lu. kalau Pak Hansip mau minta aja Pak Hansip. Kayaknya gua juga kepengen makan kayak lu, Mas. Kalau Pak Hansip mah udah keliwat umurnya udah pada hampir nyampe. Enggak, maksud gua begini, Rin. Gua kalau lihat lu makan begini, Kenapa? ya wajar aja kalau lu ngasih gua gitu. Oh, Bapak juga mau? Siapa gua? Wah, lu ngaduk aja bapaknya. Nah, udah. Ayo. Lu, yang aja dong. Ayo. Nah, itu lagi banyak. Makasih, Haji. Masih. Masih, Mas. Masih. Lu mana lu? Nih Rin doang. Agak ejek lu. Ya. Ngapain nih? Pak RT. Pak RT lagi nih ada Ini nggak salah ini. nggak salah saringnya Pak RT. Nggak salah apaan? Apa Pak? Kacau SB juga, kacau. Hei, Pasti nih, pasti, Kenapa? pasti. Cai. Cai. Apa cai? Apa tuh cai? Cai cai. Ada Apaan, Cai? ada aja ngaduk-ngaduk aja lagi. Ada juga kacau. Eh, ini Pak RT makan Pak RT. Eh, mau ngapain nih? Biasa Pak RT maklum lagi jalan-jalan. Kenapa itu? Ini Percikun. percikun, Hah? pikun. Percikan. Pak RT makan ayo. Boleh dong. Boleh Pak RT mau? Boleh dah. Makan ayam mau? Cengar cengar. Enak gitu. Iya. Orang digoreng campur terigu, masa kagak enak. Pak RT, lihat. Ah, siapa RT? Macan lu bisa aja lu. Bukan macan, singa. Pak RT, Pak RT. Sama sebelah Mamat. Waduh, laku juga lu. Ini Pak RT. Empuk gitu aja empuk. Apanya? Itu ada ikan gitu empuk. Ah, Ikan ini Pak RT sebelumnya digoreng, memang direbus dulu, jadi makanya empuknya mendasar. Itu kentang, itu kan kentang ini. Kentang, kentang, kentang. Ini yang disiris kentang kan. kentang Pak RT mau? Empuk kali ya. Empuk. Nanya mula empuk Pak RT mau? Cengar cengir. Gurih pada itu. Ya, ngaduk kok. Lah gurih Pak RT mau? Atuh dah boleh atuh. Boleh. Mat, mat, mat. Bapak Pak RT luanin, mat. Supaya tenang nih. Hah? Supaya tenang. Ya, Ki. Kasih, Kasih. kasih jangan. Kasih. Yang mana? Yang mana kayak kasih? Bapak, Mak. Pak, yang semono Bapak. Nih. Ah. Ngerti kan Bapak udah? Ngomong apa lo? Lah. Nih, Ngerti. saya kan lagi ngobrol. Yang saya maksud supaya nanti di rumah. Ah. Iya kan? Tahu lu nggak suara apa-apa sih. Emang Bang ini Gue sih kalau bulan ini gue belum pergi, gue melihatin aja lo. Jangan Bang Mamat beliin deh. Mendingan. jangan begitu. Jangan begitu dong Pak RT. Kan saya ini lagi senang, lagi boleh dong sekali-sekali. Jangan ganggu aja Pak RT. Heeh. Boleh kan? Ya. Boleh kan? Pak RT. Minum RT. Oh, iya, dah, dah. Boga, Giginya sakit. pengen.